este gobierno, el Partido Popular, así como su libro de estilo político, le lleva a votar siempre constantemente que no. Sí que cuenta con el apoyo del PNV, que aleja la posibilidad de tumbar el gobierno de Sánchez. Pero con Vox no va a salir adelante con la ayuda de los votos del PNV una moción de censura en contra de este gobierno. Se caliente con él. No debería acabar. Pero los votos del PP y Vox son una mayoría absoluta, y no sería la primera vez que Vox juntos se gasta la legislatura. Queda además otro verso suelto, el de José Luis Ábalos. En una entrevista a la noche en 24 horas ha dicho que ha apoyado el PSOE en todas sus votaciones, hasta ahora. No he visto que se plantee la desconsideración de un diputado que tiene su voto al grupo o no, eso es consultado. Y ha confirmado que nadie en Moncloa ni en Ferraz ha mantenido el contacto con él tras lo ocurrido. Esa decisión del gobierno de la sobre la senda de déficit seguramente estará presente hoy en la sesión de control al Ejecutivo que se celebra en la Cámara Baja y la Cámara considera que un gobierno puede seguir adelante sin tener apoyo parlamentario, a referencia a esas declaraciones que hizo en su momento Pedro Sánchez en la que decía que el gobierno había además de todo esto, también se va a hablar de las críticas al gobernado por el cambio de Magdalena Gómez y también va a volver a salir el asunto de Venezuela porque Magdalena Gómez va a tener que aclarar si considera o no un dictador a Nicolás Maduro. Eso es lo que dijo, fueron unas palabras muy polémicas que no gustaron nada de la televisión y que no se puede la motivación oficial para que se llamara a consulta a su embajadora de la Ministerios y